وللمعلمين أجمعين من العلماء والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا شيخي وشكر الشيخ حسن محمد مشاط وشيخ حبيب الله المكي، شيخ عابد بن حسين المكي، ثم شيخ حسين بن إبراهيم المكي، ثم شيخ عثمان الدمياطي، ثم شيخ الأمير الكبير، ثم شيخ الحفني، ثم شيخ البديري، ثم شيخ مولاي إبراهيم، ثم شيخ مولاي محمد شريف، ثم شيخ فقيه الحكمي، ثم شيخ ابن حجر المكي، ثم شيخ زكريا الأنصاري، ثم شيخ عز الدين بن فرات، ثم شيخ تاج الدين السبكي، ثم شيخ تقي الدين السبكي، ثم شيخ العارف بالله ابن عطاء الله السكندري وأصولهم وفروعهم، أن الله الكريم يتغشاهم برحمة ومغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وخصوصياتهم ونفحاتهم وأسرارهم وأمدادهم في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita, yaitu halaman 50. Karena bimbang ia dengan pekerjaan dirinya. Arti bimbang di sini, bingung dengan pekerjaan dirinya. 17 baris dari bawah ke atas. Karena bimbang adalah ketemu. 17 baris dari bawah ke atas. Halaman 50. Dari bawah ke atas. Mulai situ. Karena bimbang. Bimbang tuh sibuk aja maurus diri. Padahal diri kita ini sudah diurus Allah, diatur. Contoh, mamikirakan anu aja, mamikirakan rajaki. Bacari aja langsung, rajaki itu diatur Allah, tapi bausaha tetap. Ini mamikirakan rajaki. Rajaki itu sudah dijamin, tetapi kita hanya disuruh bausaha baikhtiar. Mamikirakan takutan mati aja, tetap ai mati. Diisi nang baik-baik, mati tu wayah apakah? Tasarah Allah. Ini mamikirakan ja takutan mati. Mati tu kada dipikirakan, nya tetap mati. Kada dipikirakan tetap mati, dipikirakan pun tetap mati. Nang sibuk kenapa? Isi hidup ini nang baik-baik. Nah, itu maksudnya. Kadang-kadang kita nih mamikirakan nang sebenarnya itu sudah diatur Allah. Jadi pikirannya tuh nang kada boleh. Rajaki tuh ya kita berusaha, selesai. Nang ini mamikirakan kayapa supaya aku nang ini, apa namanya, apa, utak tuh taka rajaki tarus. Lain mamikirakan kayapa supaya rami bedagang, bagus. Nang ini nang dipikirakan rajaki, urang mamikirakan dagang supaya rami. Rami pun rajaki diberi Allah, kada rami ada aja rajakinya jua. Di mana kah kaina tuh? Manjaga kesehatan ja supaya jangan mati-mati. Dikira urang mati itu sakit kah? Nah, di situ tabuangnya kadang-kadang waktu. Bapikir kita nih sesuatu yang sudah diatur Allah. Bukan berarti Pak Ibu kada boleh bapikir, boleh bapikir, tapi jangan jadi pikiran. Nah, jadi pikirannya tuh nang salah. Nah, ya banyak lo. Jadi pikirannya tuh napa maka jadi pikiran? Ulun nih guru bingung jua, guru ulun nih. Napa nang pian bingung? Bausaha ulun guru nang kaini, guru kaini, nang kaini, kaini, kaini guru ai. Pian kawalah anu adalah usaha, ada ja pang guru ai. Tapi guru ulun nang ini handak maningkatkan lagi. Nah, maningkatkannya itu nang jadi pikiran. Semua urang maningkatakan ai. Jalani bausaha baikhtiar tetap, jangan jadi pikiran. Dipikirakan tapi jangan jadi pikiran. Yo. Ulun guru anak ulun supaya alim, kada kawa. Nang penting sekolah. Nah, paham lah. Supaya alim jar. Kada kawa. Nang penting sekolah. Alim kah kada alim kah urusan Allah. Nah, ya kalo. Tuh banyak tuh nang kaya itu tuh. Anak ulun guru buntat jar, jangan sampai buntat. Beusaha. Nah, kan banyak tuh. Karena ikam nak lah, apabila abah mama kadada lagi, ikam nyaman ja nak ai abah mama beisi kabun nyiur, kebun nyiur. Abah betanam nyiur tuh sekian, anu, apa hektar, nyaman nak ai ikam kena hidup. Itu nah dipikirakan urang saurang. Anak masih anum lagi, bisa inya bepikir. Lalu saurang menyiapakan masa depan anak, saurang kada tasiapakan masa depan akhirat. Banyak jua tuh salah. Mamikirakan ja, kena ikam nak ai abah ulahakan rumah, kena nak ai anak tarus, anak gana-gana, sakalinya kita garing jualnya, kitanya antarnya panti jompo. Urang mamikirakan saurang. Nah, ngalih kalo Pak Ibu kita nih. Masa depan kita maksudnya tuh untuk akhirat kita pulang. Nah, ikam nak ai sudah mandiri aja sudah. Tanggungan ikam, binimu ada, ikam ada punya tanggungan dah. Abah nih hanya sekedar penasihat, abah kada lagi mikirakan ikam. Ikam sudah mandiri, bisa aja bepikir saurang. Nah, akhirnya itu kaya itu tuh. Nang ini anak jadi pikiran, ulun guru ai darah tinggi tarus, napa jar ulun? Kabanyakan pikiran, napa nang dipikirakan? Anak guru ai. Anak pian sudah kawin kah? Napa lagi dipikirakan? Sakalinya guru inya guru baanak bacucu pulang mamikirakan cucu pulang ulun guru ai. Cucu kawin pulang mamikirakan buyut, mati bapikiran. Kita hidup nih jadi Abdullah, jangan Abdul bepikir. Penting pang. Nah, ini nih nang kita bahas nih. Mamikirakan boleh, tapi nang jadi pikiran tuh taganggu. Nah, taganggu kada? Taganggu akhirnya. Nah, ini nang kada boleh pian lah. Dalam kitab nih kada boleh akhirnya. Karena, nah itu tuh sambungannya lah. Napa jar? Karena bimbang ia dengan pekerjaan dirinya. Maaf, ibarat bibinian nang anom-anom wahini nih, nang anom-anom pang. Muha aja nang dipikirakan. Sambahyang kada. Karena dicium aja jua ka tanah situ, muha. Muha aja. Awak aja nang dipikirakan. Apabila kalamakan gelisah, dikurusi pulang. Karena kakurusan gelisah, makan ubat penggemuk pulang. Habis ja. Nang dipikirakan muha aja. Kadada mamikirakan saurang ni mati kena husnul khatimah kada kah? Ada Pak Ibu nang kaya itu tuh. Komunitas-komunitas bubuhan bibinian sosialita. Ulun pangajian nang kaya itu ampeh, dah. Ulun nang diagakinya. Inya baagak aja pian. Batanding-tanding amas bebebanyakan. Napa-napa punya agak-agak Pak Ibu urangnya. Ampeh ulun. Ulun nang diagakinya. Juling mata Guru Udin. Hanya inya kada ilmu lagi karena didangarakannya. Baagak-agakan baisi tas masing-masing tu pang. HP nang larang-larang. Hanya pengajian komunitasnya komunitas baagak-agakan. Urang-urang nang pas, maaf, nang sederhana aja ekonomi kada kawa masuk di situ tuh. Ya ulun cari guru nang lain pulang, ulun haur. Nah, baagak-agakannya pengajiannya, pengajian tuh. Inya sibuk maurus dirinya, dirinya nang diurusnya. Bukan salah maurus diri, nang kada boleh nang ini, kadada nilai ibadat, kadada nilai akhirat. Nah, itu nang dibahas di sini. Kita nih Pak Ibu boleh bapikir nang jadi pikiran, tapi banilai kebaikan kada. Mamikirakan nih, kita nih kaya apa nih musala kita supaya nyaman, kaya apa musala kita supaya bapagar misalnya. Tuh bagus tuh. Kayak apa kita nih dananya kita nih. Nah, tuh bagus tuh pemikiran nang jadi pikiran nilai ibadat. Nang di sini kadada nilai ibadatnya apa-apa. Nah, ini nang ngalihnya nih. Ibarat nang muda-muda tuh mahandaki bibinian nang ngintu, misalnya siapa bibinian dikahandaki, ulun gur tapikirakan pang, apa nang ikam pikirakan? Ulun mahandaki bibinian ngintu. Siap kah ikam sudah? Siap. Suruh abah mamamu tuh betamu lawan abah mamanya. Ah, ulun kaya itu. Anu asa kada anu gir mamikirakan pang dahulu, mamikirakan. Ham, inya ada urang tuh pambingung, kabanyakan pikiran atau bepikiran kadada keputusan, keputusan berbuat tuh kadada. Ada. Maka kita talawani urang nang kaka itu kita jadi bingung. Mun ulun rajin urang betakun to the point langsung. Badatang ikam. Kaya apa ya guru, kawa aja kah yo ulun ni guru, diterimanya aja kah yo. Ah, anu belajar pang optimis. Bila diterimanya jodohmu, apabila kada terimanya lain jodohmu. Nah, ha, kaya itu ulun bepikir. Nah, ini kada, ulun ni guru badatang diterima aja kah. Itu contoh lah pemikiran nang tabuang-buang. Balum lagi badatang. Anak siapa? Anak si anu. Cari. Nah, abahmu minta perantara pang dulu lawan urang nang kenal lawan abahnya itu. Apabila urang ada lampu hijau, hanyar maju. Bilanya balum, kaina dulu daripada ditulak urang. Takuni anak urang tuh, adakah sudah beisi? Nya beisi calon kaya itu. Ulun bingung lagi guru, nah berilaan, bingung aja pulang. Itu ngarannya pambingung. Nah, itu nang kada boleh. Kalau para aulia tuh paai buai lah, sekejap ja bila kada ingat lawan Allah, rugi. Sekejap kada ingat lawan Rasulullah, rugi. Itu tuh paai buai itu. Makanya orang-orang yang di dalam kubur itu handak kaluaran dari kubur, handak hidup nang kedua. Rabbana amatana tsnataini wa ahyaytana tsnatain. Ya Allah Tuhan kami, hidupkan kami lagi yang kedua, imbah tu matiakan yang kedua. Kenapa? Handak baamal. Padahal urangnya paamal sudah. Handak paamal pulang. Wa fi riwayatin, dalam apa ayat lain, handak bersedekah. Handak bersedekah. Nah, ini yang terjadi nih. Ini kita jangan bimbang dan meninggalkan ia pekerjaan yang disuruhkan penghulunya. Lalu meninggalakan pekerjaan yang disuruh penghulunya. Penghulunya ini Allah. Karena pikiran menyibukkan diri tadi, akhirnya orang ini meninggalkan perintah penghulunya, yaitu Allah. Contoh, Bapak Ibu, uma raminya subuh minggu tuh pian, kalau ulun berangkat ke Masjid Hidayatul Muhajirin tuh, di simpang ampat bundaran tuh rame pian, beratus ada orangnya dudukan. Nya sepeda, komunitas sepeda pinanya tuh. Ham, nang kaya itu rajin banar. Tahannya maninjak sepeda, rumah parak masjid kada kawa ke masjid. Rajinnya kan ulun berangkat tuh kan pas azan tuh. Azan berangkat ulun. Di bundaran simpang ampat tuh beratus urangnya subuh minggu tuh besusun sepeda parak SPBU situ baandakan. Urangnya di bundaran situ dudukan. Uma rajin-rajinnya. Ham, rajin ja nang kaka itu. Kalau dicabut Azrail, takajut. Urang kaitu Pak Ibu mahir handak rami bakawanan. Coba pang ada waktu kita sendirian lawan Allah. Nah, ada, harus ada. Jangan terikat lawan kawan. Kita ada sendirian lawan Allah. Biar sekitar 15 menit kah, atau setengah jam kah, sauranganan kita lawan Allah. Iya, di antaranya sembahyang tahajud. Biar aja bini kada tahu, biar aja laki kada tahu, biar anak kada tahu, biar cucu kada tahu. Pokoknya aku handak sendirian lawan Allah. Nah, itu maksudnya. Meresap aja dalam hati. Nang kaya Rasulullah, di Gua Hira. Uma tahannya jar ulun nang ini. Mulai sebelum azan tuh ternyata dia takumpulan di situ. Buktinya ulun berangkat pas azan di situ ada manusia beratus, ratusan tuh banyak lo. Bulikannya nih jam berapa nang ini, maka salawarnya kantat-kantat, maka mangaran Guru Udin ni bemata. Guru Udin ni nyambati urang kada apa-apa jua. Hah, nang kaka itu rajin. Jakanya nang 100 nang tadi ke pengajian, uma, hah. Hibak masjid. Imbahnya tuntung pengajian, lepas pakaian-pakaian itu, ayu ha besepeda. Mantap tuh mau. Ham, nang kaka itu rajin. Kaina Pak Ibu, awak besasar betuha, beuyuh, handak kaya urang, nah kada kawa lagi. Tuh kan masih gagah-gagahnya tuh. Nah, ini. Lalu tatinggalakan perintah-perintah Allah. Sambahyang subuh kada. Nah, ini nih. Ya Allah. Hanya kita nih Pak, melihat orang bukan kita merasa baik. Kita bersyukur jadi orang baik. Nah, itu tuh hati-hatilah. Hati-hatilah. Hati kita jaga hati. Bila melihat orang nang kaya itu, saurang bersyukur lawan Allah kada seperti mereka, tapi bukan menghina mereka. Alhamdulillah, aku kada seperti mereka, bukan menghina mereka. Belum menghina bahaya pulang. Nah, kawakah nih? Hanya kita bersyukur lawan diri kita ditakdirkan Allah kita kawa mengerjakan kebaikan. Bubuhannya tuh kada baik kah guru? Baik aja, tapi bila kada sambahyang subuh baiklah. Bila kada sambahyang subuh baik. Kada baik. Nah, nyata sudah tuh. Nyata ada kada baiknya. Bila kada sambahyang subuh kada baik. Nang memadahkan pun Allah Ta'ala. Nah, nang kaka itu rajin inya. Lalu meninggalakan yang diperintahkan Allah. Seperti demikian itu orang mukmin yang sempurna akalnya telah mengeluarkan engkau oleh Allah Ta'ala kepada ini negeri dunia dan menyuruhkan ia akan dikau padanya. Nah, padanya. Orang mukmin yang sempurna, inya telah mengeluarkan engkau oleh Allah Ta'ala, takaluar sudah kepada apa, kepada ini negeri dunia. Jar kita tuh Pak ai Bu ai, jangan diandak dunia ini di hati, keluarakan. Nah, kawakan ini hadir-hadir nih. Kaluarakan dunia ini di hati. Kaluarakan dunia ini di utak. Masukakan di hati pemilik dunia. Masukakan di utak pemilik dunia. Nah, tenyaman lah sedikit. Kaluarakan. Bila kada mangaluarakan, nah iya am. Umpat am taputar. Bingung kena. Hanya nang dimasukakan di utak di hati ini pemiliknya. Jar guru ulun, keluarakan duit tuh dari hati, dari utak, andak di dumpit aja, jangan diandak di hati. Ah, nyaman kalau dah. Paling nyaman contoh sudah tuh. Dan menyuruhkan ia akan dikau padanya. Memang Allah Ta'ala menyuruh kita supaya keluar. Keluarakan dunia nih dari hati. Janganlah semuanya aku ada mengurus dunia lagi. Kada boleh. Kita hidup di mana? Urus dunia, tapi benilai ibadat kada. Nah, itu nang dinilai, nang dianu atau dipelajari itu di situ. Nya tasawuf nih bilanya kada hati-hati berbahaya. Inggih, kaluarakan dunia dari hati, kaluarakan dunia dari akal. Isii di hati kita nih pemilik dunia yaitu Allah. Ingatnya ke Allah waktu mengurus dunia. Kalau di utak nih mudah ingat lawan Allah. Di utak ingat Allah, di hati ingat Allah. Lalu kita lalu mengurus dunia. Nah, mengurus dunia tadi sesuai pulang lawan perintah Allah. Nang halal kerjakan, nang haram tinggalkan. Nah, kawakah sudah nih? Kaya ini ja nah pian nah. Apabila kita sudah taka dalam ngalih mangaluarakan. Mun kita masih di luar, nyaman kada? Pian-pian ini nah hadir nih, misalnya, maaf, pian masuk partai ano misalnya, misal. Masuk kada pian? Masuk misalnya. Imbah masuk macam-macam peraturan partai. Kan harus sudah termasuk kawa kada keluar. Tangalih kada sedikit. Nah, tangalih sudah masuk. Nah, supaya nyaman tuh keluarakan. Lalu boleh kita berbicara lawan bubuhan partai, boleh kita apa ngarannya manasihati, tapi kada masuk. Bila kada masuk, berisikolah. Nah, itu tuh cara. Ujar guru ulun, al khuruju ba'da dukhul as'ab, wal khuruju qabla dukhul ashal. Kaluar sebelum masuk mudah. Kaluar setelah masuk sulit. Nah, itu tuh rumus tuh. Kaluar sebelum masuk mudah. Kaluar setelah masuk susah. Nah, nyaman tuh. Napanya aja Pak Ibu eh. Pikirakan tuh dahulu tuh. Kawa kada? Nah. Berat pang. Sudah ditata orang dah. Dan menyuruhkan ia akan dikau padanya, kaluarakan. Dapat beberapa karunianya. Nah, lalu diberi Allah macam-macam lagi. Akhirnya dapat beberapa karunianya. Nah, lalu dapat pemberian Allah. Kenapa? Karena kita mengeluarkan nang Allah Ta'ala disuruh. Seperti dunia keluar dari hati, keluar dari pikiran, keluar aja, maurus tetap, maurus nang kita kada masuk, nyaman kada? Maurus nang kita sudah masuk, ngalih. Sesuai pulang keadaan. Berat pang nang ini. Bila kita belum masuk, nyaman kada bapander. Kalau sudah kita masuk di lingkaran yang lain, ngalih kalo. Nah, kaya ini aja mun handak cepat paham, pian handak masuk ke suatu mobil. Sok, handak bulik ke taksi kah? Pian betakun dulu berapa biayanya. Nah, kaya itu. Karena pian belum masuk. Sekian biayanya. Nah, sok pian. Alhamdulillah. Coba pang pian imbah masuk betakun. Masuk kada dulu aja. Nah, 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 ya nih. Nya sama tuh jua. Ada urang menyewa rumah. Ini fakta, nyewa rumah. Jar urang nang ampun rumah, masuk kana, masuk kada, guringnya dahulu. Kaina isuk kita batur, batur anu, batur apa ngarannya itu harga. Guringnya dulu, bangkut sudah. Masuk rumah nyewa. Urang tahu dahulu sewa per bulan, baru handak baangkut. Nih baangkut dahulu, ujar anu, pas cekiknya. Nang urang di lain 500 ribu aja per bulan, hantak sidin sejuta sebulan. Tapi sudah baangkut masuk. Sama. Nah, lapah pulang memindah. Nah, terjebak. Ngalihnya nang ini. Nah, sama Pak Ibu, urang tuh handak bebini. Saikung duda, saikung janda, itu nah. Handak bebini. Saikungnya handak belaki. Takuni dahulu, ikam nang ini pernah bersuami, kan kaya itu toh. Nang bujur, ikam tuh pernah bersuami, ya. Napa jadi ampihan? Suamiku tajun, jangan dikawini. Berarti masih status istri urang. Nah, banyak nih. Suamiku tajun. Kalau tajun artinya minggat. Gugat cerai dulu kalau pengadilan. Nah, maulah kawini halu aku, hanya aku mau urus, maulah itulah. Nah, terjebak nih. Coba aja ulun urus dahulu han, nyaman kalau belum masuk sudah, belum. Nang berbahaya tuh ujar yang biniannya, nikahan ha dahulu kita, hanyar kita maurus ke pengadilan. Nah kaya itu, maulah kaya itulah. Nang ini, nang ngalih ini urang mendatangi guru-guru nih pian, guru dinikahakan dulu ulun nikah siri. Ya ulun napa nikah siri? Baik nikah nang resmi, kada guru ai anu, nih antriannya panjang, sabar. Nah, ya macam-macam guru nih kada peka pian. Nah, itu tuh banyak tuh nang datang ke rumah tuh. Nah, ada jua nikah siri karena kakanak nih sudah napa ngarannya tuh bebas ke mana-mana. Nikah siri daripada abah mamanya apa ngarannya bingung, umurnya 19, ada lagi nang 18, nikah. Mama abahnya datang ke rumah, nang bibiniannya abah mamanya datang, nang lakiannya abah mamanya datang, minta ulun nikahakan. Kenapa? Bebas banar sudah. Nah, hanyar berproses di pengadilan, bukan, hanyar membuka sidang, baru kawin secara resmi. Muyak banar mama abahnya nih sudah, kabebas-bebasan sudah. Nah, mun cara seperti itu boleh. Kada apa-apa, mama abahnya ada kan, dari pihak lalakiannya, mama abahnya ada dari pihak bibiniannya. Manami ulun, kami guru menikahakan anak siri. Kasih anuan sudah. Ada umur 18 tahun, mau banar sidin. Ya kah ikam siap kah bakeluarga? Siap. Imbah ini maurus lah pian ke kantor untuk nikah. Inggih guru ai, itu nang resminya. Yang ini nang sirinya dahulu. Jakanya resmi, asa muyak guru ai. Kebanyakan antriannya, anak ulun ini bebas bilang dibawanya tiap malam, bah iya am. Nah, mamanya, anu kada maasi anak. Ayo nikahkan nikah siri. Setelah nikah siri, ulun pantau. Pian bajanji, oh dasar maurus ke pengadilan. Lalu di pengadilan kan karena umurnya kan kurang dari 20, 17 ja. Asalnya mama abahnya pergaulan sudah bebas ini, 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 ini. Lalu pengadilan menyetujui. Nah, lalu boleh buhan pihak kantor menikahkan. Lalu apa, bekartu, kartu apa ngarannya, bukunya buku nih nikah. Cara nang kaya tadi boleh. Alhamdulillah. Hanya prosesnya tuh sebulanan hanyar kawa karena kebanyakan antrian. Lih. Nah, coba urang tuh urang pintar, pintar berpikir tuh alim-alim urangnya nih. Kenapa yo? Supaya anak nih jangan sampai kuitannya meletakan berdosa. Ditangati kada mau. Jalannya siri dahulu. Nah. Munnya siri nang kadada alasan kaya tadi, hati-hati. Lalu nikah dulunya siri misalnya lawan ulun, misal menikahakan. Saksinya ada. Nah, nang bibinian tadi misalnya, sakalinya lakinya aja minggat, jauh kada kawa, minggat tuh masa tetap pian suami istri. Kecuali pian mengadukan ke pengadilan. Lalu karena gugatan pian diterima dengan membayar uang iwad sekian, sahlah pian cerai dari pengadilan dan menunggu akta cerai dari pengadilan. Setelah akta cerai keluar, baru boleh nih apa? Baru baidah. Akta cerai keluar kan, baru idah berapa? 3 bulan 10 hari. Imbah tu ayo ha handak nikah pulang. Nya ada nang kaya itu tuh. Berat. Nah, napa lagi jar? Dan mendirikan ia bagi engkau dengan ada beberapa tadbir karunia-Nya. Tahulah mendirikan. Dan mendirikan ia, ya Allah. Catat di situ. Allah Subhanahu wa Ta'ala mendirikan, mengaturakan. Karena urang nang ini melepaskan diri daripada maatur. Kita Allah Ta'ala aja nang maaturakan, tapi tetap pang bausah baikhtiar. Nih pian nih diaturakan Allah malam ini kawa hadir. Nah, ini dari Allah semua pian nih. Kanapa tadi mendirikan? Dan mendirikan ia Allah bagi engkau dengan ada beberapa tadbirnya. Tadbirnya tahulah aturannya. Tadbir karunianya, aturan karunianya. Nah, Allah memberi rezeki ini sekian, Allah memberi rezeki sekian, Allah memberi rezeki sekian. Kenapa? Di hati urang nang ini nang memberi rezeki itu Allah. Lalu inya bausaha baikhtiar mancari rezeki, sarahakannya ka Allah. Allah nang maaturakan kena rezeki urang nang ini. Iya pai gue cukup aja. Asal kontak Allah hati ini. Apanya aja ada aja jalan keluarnya. Nya nang mangalih itu Pak Ibu ai malatih manguntakakan ni nang ngalih. Manguntakakan hati ini ka Allah ngalih banar pian. Nah. Nih ya nih nah. Lalu Allah maaturakan karena inya melepaskan diri itu tadbir lah. Tadbir tuh maatur karunianya, Allah mengatur karunia daripadanya Allah bagi engkau. Nah, ya contohnya tadi apa? Rezeki pian sekian, beda-beda rezeki nang ini. Kenapa? Keperluannya pun beda-beda. Keperluannya beda-beda. Lalu Allah aturakan rezeki sesuai keperluannya. Kahandak nang ini belebih pang daripada keperluan. Han kahandak. Ujar Allah Ta'ala, ikam kena manjauhi aku hambaku ai. Baik seadanya aja kalau ikam cukup aja sudah. Baapa lagi? Ulun guru handak kaya haji anu kaya si anu aja misalnya. Kalau kada sanggup. Nabi ja berdoa, Allahumma jal ala Muhammadin kafafa. Ya Allah jadikan juriatku cukup. Cukup tuh nah iya. Ngarannya gen cukup. Ibarat besusu urang cukup ya nah ya kalau. Ha, nyaman kada? Mun banyak pang bu lebihanan kaya apa bu pian? Banyak banar lebihan nasi kaya apa? Yasinan berapa ikong jumlahnya di wadah pian berapa? Ada nang anu anggotanya berapa? 80-an. 40 nang datang baampat. Yuk, lebihan kada banyak. Pusing kada kepala. Nah, sama tuh jua. Mun 40 pang pas, maaf lah. Ketawa ulun lah. Anggotanya membawa anu, membawa keluarganya. Nah, apa? Kekurangan, gelisah jua kalau lebih pang tadi. Nah, cukupnya tuh nah iya. Cukup tuh nah iya. Tapi kita tuh rasa kurang terus. Nah, ulun betakun nah hadir-hadir angkat tangan pang beisi duit berapa nang puas. Nang puas berapa jumlahnya? Inya kurang terus. Berarti kada puas-puasnya. Nah, mun kada puas-puasnya, baik menyukuri anak ada. Selesai. Bukan kada becari, tetap aja becari. Nah, ini nih. Alhakumut takasur, ujar Allah Ta'ala. Ikam handak menumpuk-numpuk harta kah? Terus hatta zurtumul makabir, mun kada masuk kubur nih kada ampeh. Nah, itu jadi ngatakan alhakumut takasur. Masih ja kah membanyaki harta, menumpuk-numpuk, dada ampih-ampihnya, kada puas-puasnya kah? Biasa kita serakah terus hatta zurtumul makabir. Nang ini mun kada kumati ujar Allah Ta'ala hanya ampihan ini. Nah. Nah, iya nih. Nah, nya Pak Ibu kita tuh cukup tuh nah iya, makan cukup iya deh, guring cukup uma untungnya he. Kada becukup yuk. Nikmat benar. Nah, napa lagi? Maka ya lah sambungannya lah. Ya, Dan engkau tinggalkan beberapa suruhan Tuhan. Engkau, nah, lalu kena tatinggalakan akhirnya mun kita tuh kada ka Allah tuh nih. Nih contohnya tadi. Nah, napa jar? Tadbir tadi kalau lalu kena apa ngarannya, engkau bimbang pada dunia itu. Talabih kenapa? Ya tadbir bagi engkau. Maka jikalau engkau bimbang pada dunia, apa bimbang? Sibuk. Sambungannya bimbang banar lawan dunia itu dengan pekerjaan, pekerjaan. Aku sih sibuk, gawianku banyak. Nuntut ilmu kada sempat, sembahyang pun aku kada sempat jua. Bah, tatipu am dah. Baapa hidup di dunia? Tujuan nang itu. Urang hidup di dunia tujuan Allah. Nang itu sampingan ja. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadat. Dan tadbir engkau. Ma, lalu kita maatur. Oh, kita tuh maatur. Kayak angga jadwal sama. Pernah nih kejadian nih. Semalam, semalam. Ya, lain hari ini semalam. Lawas dia bejanji lawan ulun tuh. Anu ceramah. Ceramah. Daerah Tambang Ulang. Tambang Ulang mana? Lahari lah. Jar ulun, ulun imbah Johor tuh hari Minggu tuh ada pengajian. Pengajian di Martapura. Bisalah ulun 2.30 berangkat. Jadi ulun Tambang Ulang. 2.30 berangkat. Hanya ulun imbah Zohor di Martapura lalu pengajian. Mun pian kada kawa, kada usah. Nah, itu aja nyaman kalau. Mun pian kada kawa, kada usah, cari guru lain. Apa ngalihnya? Itu kawa ai guru ai. Nah, kawa coret. Janji. Sakalinya hari Sabtu. Nelpon ulun pulang. Guru, kawalah guru. Pian datangnya jam 2-an. Kenapa? Karena panitia di masjid ini guru ai, asar harus selesai acara. Dan pian datangnya harus 2.30 sudah ada di tempat. Kada sanggup. Kaya apa membukakan mobil? Insya Allah ulun sebelum asar sudah datang. Tapi guru asar stop acara anu ceramah. Napa maka asar stop? Karena urang sini handak sambahyangan. Ya, acara bapak-bapak ibu-ibu. Jar ulun. Acara bapak-bapak dan ibu-ibu. Kada apa-apa, imbah ceramah sambahyangan. Imbah ceramah sambahyangan, baru makanan. Nang kaya tunggu lirang. Pokoknya guru, apabila azan asar stop, kita sambahyangan. Nah, iya am. Kaya itulah peraturan. Ayo, kaya apa yo? Kaya apa pun pian. Imbah ceramah, baudu sambahyangan. Hanya makanan. Bijak dah cara ulun nang itu. Kalau asar azan stop ceramah. Berarti ulun jam berapa datang nih ke situ? Nang bahaya ulun datang terlambat, urang azan, stop am. Beban kada ulun di jalan to? Beban. Jawaban ulun, kada usah ulun, kada jadi mun kaya itu caranya pian. Karena kita sudah perjanjian, pian jar pian kalau bisa sebelum asar guru sudah datang, ulun datang. Kecuali bubuhan pian pamaulitan, jar ulun menyabang jadwalnya atau ada acara pulang imbah asar. Di situ kadada guru ai. Ayo ja tunggu. Alhamdulillah. Berangkat sampai ke sana pas urang doa maulid, ulun datang. No, membukakan. Nang ini pulang ada pulang lucu. Nah, inggih. Hanya ulun ini hati-hati jua diakali urang. Ulun nang ini berbahaya jua kalau diakali urang. Nah, napa jar ulun ni masuk nih penceramah Guru Udin di masjid anu. imbah isya. Kaitu penceramah Guru Udin di masjid anu setelah isya atau ba'da isya. Tanggalnya tanggal anu dan akan dihadiri wali kota, tertanda si anu. Ulun lihat di kalender, lain di masjid ini jar ulun ngini. Nah, lihat di kalender. Ini jar ulun lain masjid, lain masjid ulun ceramah nang ini. Ham, bisa kaitu. Lain di kalender masjidnya, lain masjid nang ini. Dua masjid berarti nih. Salah kah ulun kada tacatat kah nih? Nah, telepon langsung. Halo, Pak. Inggih, Guru. Anu, Guru ai, kami, Guru ai, merencana. Pian belum hubungi ulun, Guru, nih. Inggih, tapi kami sudah menetapkan, Guru ai. Mau lo belum menghubungi tapi menetapkan. Nah, hati-hati ini. Nang ngintu sudah resmi berhubungan lawan ulun sudah. Ulun oke dah deal, baru ada lampiran kaya undangan. Bah, nang ini kada hati-hati babahaya nih. Ulun telepon, nah, ngalihnya urusan nang kaya ini. Urang jangan menyusun dulu nang seperti undangan. Jar ulun, Pak ai, pian nih sebelum-sebelumnya sudah menghubungi ulun lah belum lah? Kenapa pian nih, ini undangan nih ada ngaran ulun nih, penceramah Guru Udin. Ayo. Anu banar sudah nih, Pi. Ini kan ngarannya 100% halal. Apa ngaran 100% deal nih? Jar ulun, kadada. Itu Guru ai, pian datangi Guru, harus datang pian. Jar ulun sudah ada kah bapandir? Kadada pang. Tapi ulun Guru ai, berapa kali ke rumah kada tetamu. Mun kada tetamu belum deal. Nah, diakali jua. Di situ Pak Wali Kota akan hadir. Jangan Jibril kah hadir, kada kawa jua ulun. Bisa. Nah, lalu telepon, maaf Pak ai, kada kawa ulun. Tapi Guru, anu kawa lah dikakawakan. Eh, kada kawa Pak ai. Piannya mana bapandir? Saurang maka. Nah, ini nih minta maaf lah. Guru tuh bisa terpengaruh karena situ dihadiri Pak Wali Kota. Nah, bahaya nih ini. Jangan terganggu nang kaya itu. Lihatakan aja. Jangan terganggu. Nang penting kita prinsip sudah maiyakan, sudah berjanji jauh-jauh hari selesai. Nang datang nih siapakah? Apabilanya sudah ada jadwal, mundur, cari nang lain. Kada ada beban ulun. Nah, munnya harus datang sebelum asar, azan asar tuh anu stop. Karena sampai bah beban am. Nah, mengganggu kada. Karena sambahyang tuh ya tali marakaat tuh. Keluarakan. Nih panitia Masjid Nurul Iman, pian nih. Bisa sidin menghubungi ulun. Guru, Jumat anu, Jumat anu kawa lah pian manggantiakan si anu kada kawa. Tapi sidin jauh-jauh hari. Nah, mantap. Coba ada nang hari Jumat. Hari Jumat. Seorang handak jadi tuan, jadi khatib. Handak berangkat jam 11.30. Nah, telepon, "Guru, pian jadi khatib di masjid kami, Guru lah." "Masjid mana?" Anu, "Dada. Tuan khatibnya, Guru, kada datang. Pian nang, anu, Guru nang datang." "Ah, kada mau." Orang nang bujur, "Kawakah pian manggantiakan khatib si anu?" Nah, ini nang bujur. Ini tagas iya, nang kaya penipuan jua ini. Apa ngarannya? Ya Allah, ya Rasulullah, nah kaya ini kah cara urang. Han kaya apa ya? Mun sidin, "Guru, pian kawakah manggantiakan si anu kada kawa datang?" Tapi sidin jauh-jauh hari, ulun lihati lo, insya Allah kawa. Nah, nang ini handak, "Guru, pian khatib di masjid kami, Guru lah, hari ini." Takajut, "Masjid mana?" "Masjid anu." "Hah? Salah kah jadwal ulun?" Nah, ini nih dibuat sambahyang nih tali marakaat jua nih, nih. Paksa, jar ulun, ulun sebenarnya jadi khatib di anu, napa Anu guru, khatibnya kada datang guru ai. Pian ai. Oh, berarti pian maminta ulun nang bagus tu menelpon, kawakah pian manggantiakan khatib si anu guru Udin hari ini kada kawa datang guru ai. Kami mengharap pian kawakah. Nah, minta maaf ulun ada khatib di anu. Maka itu nang bujur. Bah, dijebak jua nang ini, tapicik leng jua soalnya. Nah, mengganggu kada? Tuh, hati-hati tuh. Nang ulun pandir nih semuanya pengalaman nang kita tuh bisa jadi pikiran. Berat banar. Sedangkan pikiran kita nih hanya Allah nang diingat. Sedangkan di hati ini kita nih melatih hanya Allah. Ini bukan mengaku lah. Artinya dikeluarkan dunia nih dari otak, dari hati. Nang diandak adalah pemilik dunia. Nah, kayak itu. Kan ngalihnya. Apabila kita kawa kada tapangaruh, karunia Allah tuh banyak datangan. Allah nang maaturakan kita, kada kita nang maatur Allah. Mah, untungnya nang kaini nah, pengajian kita nih nah, nang kakaini luar biasa. Apalagi jar. Dan engkau tinggalkan itu kah? Beberapa dunia tadi lah. Nah, ya. Jika engkau bimbang pada dunia itu dengan pekerjaan dan tadbir engkau maatur saurang, dan engkau tinggalkan beberapa suruh Tuhan, lalu tertinggalakan suruh Tuhan engkau, dan mengerjakan engkau suatu yang larangannya. Nah, iya nih. Tatinggalakan nam, takarja larangan, tatinggalakan perintah, marugi banar hidup. Maka sesungguhnya berpalinglah engkau daripada jalan yang betulnya. Kita tapaling dari jalan nang lurus. Ihdinas siratal mustaqim hancuram. Nah, ini ngalihnya nih. Dan menjalankan engkau akan jalan yang jahat. Kita berada di jalan yang jahat akhirnya. Kita nih pai baik itu ja. Kalau kita nang kakaini, andai kita nang kaini nah meninggal, syukur ai, kada apa-apa. Nang kita takutan tuh talanggar suruhan Allah, takarja larangan Allah, meninggal. Nah, takutan. Nang kaya pian nang hadir ni nah, cinta lawan ilmu, takumpul lawan urang nang katuju mencintai ilmu. Nah, nya kaitu. Nya kaitu, Pak Ibu ai, hidup ni. Karena pian ni takumpul, sanang menuntut ilmu, lalu takumpul ai lawan urang-urang nang rajin menuntut ilmu. Apabila katuju dengan sepak bola, nah, kaina tuh hadir di stadion tuh, takumpul siapa? Kaitu ja hidup. Maka dapat murka engkau daripadanya. Oh, dapat murka Allah kita. Karena mengerjakan larangan, meninggalkan perintah. Kenapa gerang? Karena bimbang engkau, sibuk engkau dengan pekerjaan engkau. Sibuk aja. Dan meninggalkan engkau akan suruhnya pada engkau. Nah, berarti jalan tuh jahat tuh, jalan hidup. Hidup kita tuh, Pak, jalan kita, jalan tuh jahat. Kalau kita meninggalkan perintah, tekerja larangan. Iya tadi, komunitas besepeda sebelum adzan subuh, takumpulan, sambahyang subuh kada. Maksiat ja tuh. Siapa guru? Siapa nang maatur nang acara nang kaya itu? Maksiat jua. Maulah gara-gara saurang, urang kada sambahyang. Nah, ngalihnya nang ini, bapandir ngini ngalih nih. Sariki urang. Gara-gara kita urang kada nang sambahyangnya. Nah, ngalihnya nang tukang atur nih. Berat banar. Bisa ulun datang, bapak-bapak, guru, kami guru Bamaulitan guru ai. Imbah magrib. Akur. Imbah isya guru ai. Pian datang imbah isya. Kami maulitan nunggu pian. Hanyar guru ai anu kita acara akur. Sampai ke situ, dikira ulun apa ngarannya urang di situ sembahyang isya kan, kada sembahyang isya lagi, masih bemaulitan. Ulun sembahyang isya dulu, jar ulun. Sangka ulun kan sembahyang isya sini berjamaah. Kan langsung ceramah juga, sampai isya dahulu. Karena masih bemaulitan jua. Isya dulu ulun, ulun ke WA kaum, kawannya aku sampai isya, nggih guru ai. Kawan sampai isya, lalu acara sampai ceramah, nah, tuntung. Sidin-sidin tadi kan sampai isyanya. Jaka jam bulik kan ke rumah sampai isya ya lagi. Rame bapandiran. Kan guru Udin digasak datang. Ada lagi daerah Banjarbaru. Kami guru ai kada bawiritan bamagrib. Langsung kami maulitan. Imbah sampai assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, astagfirullah. Kada baik. Bawirid dulu satumat nang singkat. Subhanallah jangan tatinggal tiga-tiga. Alhamdulillah tiga-tiga. Allahu Akbar tiga-tiga. Hanya berdoa. Itu jangan tatinggal. Imbah bawirid. Jar, anu guru ai, kami imbah magrib langsung acara maulid. Pian datang langsung ceramah, isya tuntung. Buh. Takajut ulun. Kada tasalah kah pian maatur waktu? Kada guru ai, pokoknya kita acaranya antara magrib dan isya. Mau bamaulitan berapa? Setengah jam berarti maulitannya, setengah jam ceramahnya. Kada tasalah kapa, maulitannya imbah magrib, isya sambahyangan dulu, ulun datang imbah isya, lalu ceramah. Kada guru ai, kamu kami ini ngalih. Imbah magrib maulitan, tetapi kami singkat maulitannya, pian datang, ceramah, isya ajan, tuntung, stop acara. Ulun ni takajut, ayo, kada apa-apa. Tetet, tetet, tetet. Nah, tentang Rasulullah. Rame. Pas ajan isya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus guru, sesuai pesanan. Nah, nang kaya tabuang waktu tuh. Sedangkan gawian nang hari-hari nang tabuang waktu kada merasa tabuang waktu. Nah, inilah Pak ai, maaf lah keluarga lah, efek kada maandak pemilik dunia di hati. Lalu buta. Kada pinandu lagi. Nah, ini garanya. Rasa kada tabuang waktu nang sebenarnya tuh membuang waktu. Rasa tabuang waktu nang sebenarnya itu nilai ibadat. Nah, itu efeknya itu. Karunia Allah dicabut Allah. Lalu inya berpikir menurut inya. Kadada lagi bimbingan ihdinas siratal mustaqim itu kadada lawan dirinya. Membaca, membaca, tapi kada diberi Allah ihdinas siratal mustaqim itu. Bah, nauzubillah kita Pak Ibu. Nah, ini pang berat yang ini. Syahdan. Bermula misal seorang tadbir, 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 tadbir itu maatur. Serta Allah Ta'ala atur ini, atur itu. Raja atur urang nih. Dan seorang yang tiada tadbir, ia serta Allah, inya kadada tadbir, kadada maatur, serahkannya ke Allah Ta'ala langsung. Tapi bu, sebehtiar tetap adalah seperti hamba, dua orang hamba. Seperti hamba, maksudnya dua orang hamba, bagi penghulunya dan salah seorang daripada keduanya bimbang ia dengan suruhan penghulunya. Nah, saikung hamba ni bagi penghulunya ingat kenal Allah Ta'ala, kenal aja Allah Ta'ala. Tahu ja Allah Ta'ala itu Tuhannya. Nang saikung hamba ni pulang. Dan salah seorang daripada keduanya bimbang, sibuk ia dengan suruhnya penghulunya, nya sibuk mengerjakan perintah-perintah Allah Ta'ala aja. Dan tiada berpaling ia kepada berhadapan. Dan tiada berpaling ia kepada berhadapan. Kada tapangaruh inya lawan nang mangganggu nya ka Allah. Baibadat tadi. Nah, kaya kita, buai, Bapak Ibu nuntut ilmu, di perjalanan tu macam-macam, umanya anu si anu mangiau. Nah, sama tu. Umanya anu sini dulu satumat, ada nang kupandirakan. Nah, padahal nang nuntut ilmu. Apa ini, ini? Oh iya kah? Imbah itu pang, nah cucuk jua. Lalu maambil kursi duduk. Nah, iya am. Ihdinas siratal mustaqimnya hilang. Bubar kawanan dari yasinan, bulik ai jua inya. Nah, itu tuh bisa terjadi tuh. Napa lagi jar? Kada tapalingnya, kada tapangaruh ia kepada berhadapan memakai pakaian. Pakaian ini pakaian takwa maksudnya. Dan memakan makanan yang terlebih-lebih hanya sanya, nah, terlebih-lebih makanannya, nah, habis. Memakan makanan, makan jua inya. Kalu ai imbah baibadat kada makan-makan. Naik pulang rakaat berikutnya, raumam. Jangan jua, kita hak parut ada jua. Kaya ulun mamadahi kaluarga, imbah sebelum ajan subuh jar ulun, ajan kedua, ajan pertama turun lagi kita ke masjidan. Nah, imbah ke masjid jar ulun, kalau di Madinah ziarah dulu. Imbah ziarah masuk masjid. Imbah masuk masjid, menunggu-nunggu ajan subuh, kita baca dalail masing-masing, dalail bawa di Madinah. Nah, setelah sembahyang subuh, kita ke Baqi. Nang bibiniannya ka hotel aja lagi makanan. Kenapa guru maka kada membawa kami? Kada kawa masuk bibinian. Di luar aja mun handak, di pagar. Nah, kaya itu. Imbahnya ziarah Baqi, ke hotel kita makanan. Nah, manu kaya itu. Akur, akur. Nah, alhamdulillah. Imbahnya istirahatan. Panjang waktu sampai zuhur. Kemudian sejam lagi zuhur, berangkat. Atur tu pang. Masjid. Ziarah dulu makam Nabi. Masuk masjid, dalail bacae. Tuntung, bulikan, kada ka Baqi kah? Tutup Baqi. Zuhur. Kanapa maka bulikan ka hotel? Makan siang. Ya, makan siang, kaya apa? Handak santai-santai dulu istirahat. Sebelum asar, berangkat masjid, ziarah ke makam Nabi. Kemudian masuk masjid, dalail. Setelah asar, ke Baqi, imbah Baqi, wajib apa atau ke mana? Bebas, terserah. Ke hotel kah? Buang-buang waktu, parak maghrib sudah. Karena tabuang ke hotel, maghrib, bulik pulang lah ke masjid. Oh iya, nah lalu imbah asar tu nah, handak bajalan-jalan, handak iktikaf maghrib sampai isya. Imbah isya, ziarah ke makam Nabi dulu, hanyar bulik ke hotel atau bajalan-jalan kah, karena waktunya panjang. Bulik dulu ke hotel, baapa? Makan malam. Imbah makan malam, silahkan handak guring, silahkan handak bajajalanan. Pian pang Guru Udin, guring. Ai mun kada kaya itu tabuang waktu. Nya banyak jua urang tu di Madinah lawas, tapi di masjid kada lawas. Nang lawas ke toko-toko, hibak kamar nukar barang ja. Nah, tabuang waktu. Nah, ini pang Pak Ibu urang-urang hebat tuh, inya maatur banar lawan waktu. Ini banilai ibadat kah, banilai adat kah, banilai maksiat kah? Nah, itu jangan lupa nah. Tiga macam ini jangan lupa. Apakah hari-hari kita ini bernilai ibadat? Apakah hari-hari kita ini bernilai adat? Apakah hari-hari kita ini bernilai maksiat? Kita saurang nang maatur. 12 jam sama diberi Allah siang, 12 jam sama kita diberi Allah waktu malam. Semuanya 24 jam. Umur kada tahu di antara nang hadir nih, mana nang tapanjang, mana nang kada, kada tahu. Mudahan umur semuanya kita panjang dalam ibadat. Tuh ja. Nyaman kalau sudah Bapak Ibu. Ini nang kayanya pengajian kita malam ini nang kaya maatur waktu. Karena orang-orang ahli tasawuf tuh Pak Ibu raja maatur waktu, nang supaya jangan tabuang waktu. Nah, inggih luar biasa. Dan apa lagi jar? Hanya saja pikirannya dan cinta-cintanya, cinta-citanya kalo toh, cita-citanya berkhidmah. Tulisi ibadah. Nah, berkhidmah itu maksudnya ibadah. Benilai ibadat kada? Kita nih bakumpulan nang kaya ini, ibadat kita nuntut ilmu. Dan mengikuti suruhnya, lalu kita ngikuti suruhnya Allah. Suruhnya penghulunya, nah suruhan penghulunya, suruhanlah penghulunya, ada pang penghulunya, jakanya kada ada penghulunya, suruhnya di situ tulisannya, suruh penghulunya, yaitu suruhan Allah. Maka bersungguhlah ia mengerjakan yang demikian itu daripada suruhnya. Lalu semangat pai manggawi kebaikan, nuntut ilmu semangat, baca Yasin semangat. Nah, itu tuh. Beribadah semangat, sembahyang semangat. Semangat terus. Kenapa? Inya sudah dapat ilmu karunia Allah tadi, dapat ilmu, ilmu tuh karunia Allah. Kenapa? Tujuannya hendak ibadat hidup ini. Lalu apapun yang ada indikasi ibadat digawinya. Mun urang tujuannya karena duit, napa aja nang jadi duit, semangat, bujur kada? Nyaman ja kalo mamaham dah. Kalau urang memang hidupnya handak ibadat, memang tujuannya hidup untuk beribadat, lalu apapun nang jadi ibadat, semangatnya. Nah, tinggal kita aja lagi melatih-latih. Dan suci ia daripada pekerjaan dirinya. Suci itu menghilangkan inya merasa inya menggawi. Di ketika menggawi kebaikan tadi, pian Allah menggerakakan hati pian. Hidayah ngarannya, lalu berangkat ke Musala Sahibul Ansar, taufik ngarannya. Nah, nyamannya. Ada nang bersepeda, ada nang berjalan, ada nang bermobil. Allah Ta'ala jua ngarannya nang menggerakakan. Nang bergerak kita, nang menggerakakan Allah. Ham, nang kaya itu pang payu diingatan setiap detik. Adapun hamba yang satu, hamba yang satu, kan tadi dua hamba kalo tadi. Hamba yang satu itu napa? Hamba yang satu, napa hamba yang satu tadi? Lawan Allah Ta'ala aja. Hamba nang saikungnya pang mengerjakan perintah Allah Ta'ala. Nah, itu bedanya. Ada berarti hamba nang satu ini lawan Allah Ta'ala aja inya ingat. Nang saikungnya kaya apa jadi ibadat? Hamba yang satu maka adalah halnya bimbang. Nah, bimbang tuh napa? Bingung. Ia pada pekerjaan dirinya. Nah, kaina ada titik jenuh tuh. Urang sambil begawi, sambil ingat Allah. Hamba nang satu nih ingat Allah Ta'ala aja, begawi kada tapi kelihatan, tapi ingat Allah Ta'ala aja. Kalau nang satu nih begawi tapi inya ingat Allah. Nah, lain nang urang semata-mata ingat lawan Allah, lawan urang nang begawi ingat Allah, rasanya nyaman nang sambil begawi ingat Allah. Nah, nang ingat Allah nang kada begawi itu, Pak Ibu, nang sudah ungak-ungak. Nah, nang kaya ini nah. Nah, ini jangan ada lagi pikiran dunia nih. Nah, mudahan ulun kawa pian kawa nah. Kita kaina kaya ini kita nih. Iblis datangan. Sertifikat tanah di mana anaknya? Nah, sertifikat nang muncul. Pian bae mana tanda tangan dahulu. Nah, di anunya tuh tanda tangan. Karena ulun menjual nginto. Nah, iya am. Di utak tuh dunia masih, padahal nak meninggalkan dunia sudah. Nah, maaf, lalu ngalih. Nang nyaman kaya ini aja ibu-ibu, nah khusus ibu-ibu. Bu, pian ada jemuran, tapi mendung. Lalu pian taingat kalau hujan, lalu bawa berabah, nyaman lah guring? Ha, ibu-ibu. Pian menjemur pakaian di luar, di rumah. Langit mendung, Mata mangantok. Di pikiran kalau-kalau hujan, cucian kada bejemur. Bawa aja guring, kaya apa guring tuh? Kada mau guring. Han, Bu. Kenapa, Bu? Ada pikiran. Itu tuh nang bisa taganggu tuh ngintu. Coba pang kaya ini, mun handak guring kah atau kada kah? Mun handak guring, ambili pakaian tuh. Pindah ke jemuran nang di bawah apa ngarannya itu, kanopi. Pindahi semuanya, nya guring. Nah, nyaman am tuh. Coba waktu handak guring itu tacampur kalau-kalau hujan. Sama Allahu Akbar, ma burit nang bakantut, kalau-kalau takantut. Nah, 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 campur deh. Bebetal ja put kantutakan. Tapi guru parak tuntung deh sembahyang, bakukuatan mana nih lagi? Nah, maksudnya pengajian kita nih jangan tercampur, terganggu kita tujuan ibadat ke Allah. Nah, itu tuh. Nyata bila terganggu ya tadi macam-macam. Nah, Bapak Ibu lah. Apalagi jar. Dan tiap-tiap disuruh apa, disuruhkannya, disuruhkan oleh Tuhan adalah padanya pekerjaan. Setiap nang disuruh gawi maksudnya. Apa nang disuruh Allah kerjakan. Seperti membasuh ia akan kainnya. Nah, membasuh kain ini ya nang mencuci pakaian supaya bersih, supaya suci. Nah, bubuhan pelundrian nih, kaya apa supaya cucian apa pakaian urang nang ini suci, karena nang maantar ka laundry itu bisa nang najis. Nah, lalu betulisan ja ulun bubuhan pelundrian ai, siapa yang mengantar pakaian yang bernajis tolong diberitahu kami supaya jangan tercampur dengan pakaian yang suci. Tapi ada lagi laundry kaya itulah. Nah, ngalih lah. Inya pai kadada pikiran kalau urang kada sah anunya sembahyangnya nih, kadada. Nang ada rami laundry. Nah, kaya itu tuh. Nah, ngalih lah. Lain. Kada dinilai ibadatnya nang dipikirakan tuh. Ya Allah, ha. Napa lagi jar? Dan membaikkan ia. Nah, lalu handak baik, ibarat pelundrian itu harum. Ada aku pengharumnya. Nang penting harum, pakaian urang tasarah kah. Nah, ini kena nih. Satu terjadi itu. Nang penting warung payu. Biar aja dipaliti minyak nyong-nyong. Nah, iya am. Hancur itu tuh. Jadi pelaris-pelaris, kada tapi anu tuh kada jelas tuh. Pelaris-pelaris gaya. Pokoknya macam-macam tuh pang. Pina payu aja warung urang ini. Misalnya ada apa? Tapi kita kada boleh pang curiga. Sekalinya ada pak ibu dipalitinya ngintu ke situ. Yang di HP ulun ini ada pian. Kaya apa guru hukumnya nang ini? Nah, ulun kirim ke grup aja nah. Nyaman pian tahu. Tanggungan nang bajual dipalitakannya ke situ, lalu aku bedagang. Supaya tahu pian. Dipalitakannya ke situ, Bu ai. Ya apa? Urang betakun lawan ulun, baju ulun jadi hantu ini mati. Minimal dimurkai bumi dulu, nah, dimurkai dahulu. Kan ini ulun ini dapat dari anu jua, urang betakun kaya apa yu guru, maka payu banar aja misalnya nang kaya itu dituruti, bah iya am, luput bebanaran, nah kirim ke grup. Kaya apa tuh di anunya ke ukak situ. Nah, masuk dah ke grup dah. Nah, kaya apa tuh nang itu tuh? Bubuhan grup kita kan mengirimi tuh. Gara-gara urang betakun hukum. Nah, kaya apa tuh? Inya utaknya payu aja. Nah, dikirim tak ke grup. Napang dipalitakannya ke situ, Bu? Kaya apa? Urang kasurupan ada jua, nah jar. Ampih kasurupan. Berarti jua jinnya lanji tuh. Jadi hantu ni paling-paling nang kada anu ai nya, dosa besar ai dahulu. Nah, nang kaya itu. Kaya apa? Lucu-lucu tapi dosa tuh. Ya kalo? Am tuh melihat itu kena pian. Macam-macam. Nah, di utaknya kadada, nya kan utaknya, utak urang dunia tuh pai dunia aja, kadada nilai ibadat. Coba utak kita maurus dunia kaya apa supaya jadi ibadat, dapat kada dunia? Nah, ayo malam ini nah pengajian kita nih, hidup di dunia nih banilai ibadat kada? Nah, itu aja sudah kesimpulannya. Jangan dunia jadi dunia. Ibadat kada? Munnya ibadat, kerjakan. Apabila kada ibadat, tinggalkan. Sama kita hidup di dunia. Nah, kaya itu tuh. Lalu inya kena lah membaikakan ia akan binatangnya. Nah, binatangnya. Dan membaikakan ia akan sesuatu yang memberi napaat pada dirinya. Baik binatangnya, kan binatang tuh macam-macam ai. Nang kaya beisi kucing anggora atau beisi anjing. Anjing tuh bagus. Nah, tetap ai hukum agama kada boleh. Inya lahiriahnya jadi utaknya nih. Dan membaikkan ia akan sesuatu yang memberi manfaat pada dirinya. Apabila kebaikan untuk dirinya, mau inya baik. Tapi kalau inya kada baik untuk dirinya, kada mau inya. Hanya mikirakan dirinya aja, kada mikirakan baik lawan urang. Ah, ngalihnya. Mementingkan diri sendiri ngarannya nih. Maka adalah hamba yang pertama itu terlebih aula dengan berhadapan penghulunya daripada hamba yang kedua. Kalau hamba yang pertama tadi tujuannya ke Allah, silahkan. Tetapi ingat, gawian-gawian urusan dunia tetap bernilai ibadat. Nya ke Allah dahulu, baru maurus dunia. Ini hebat. Ke Allah tujuan, lalu beribadat. Nah, itu hebat. Kalau beribadat dulu, baru ke Allah, bisa tapanang ibadat. Ini nang aula, aula tuh nang lebih baik. Nang pertama, nang inya itu tujuan karena Allah. Daripada hamba yang kedua. Dan hanya saja hamba itu jika membeli dan memperbuat sesuatu itu bagi penghulunya, apabila memberi nafkah, memperbuat apakah bagi penghulunya, bagi Allah, karena Allah semua. Membeli, misalnya pian membeli Quran di Mekah, bagus. Untuk napa? Untuk mama abah almarhum, anak di masjid, silahkan. Nah, bagus tuh contoh. Atau misalnya ada murid ulun, guru, ulun guru badagang-dagangan busana muslim, alhamdulillah. Tapi ulun beisi badagang jua guru ai, celana-celana pendek nang seksi-seksi tu nah guru pakaian tuh, maka guru nang intu nang payu, kada usah. Ya, apalagi ulun guru bejualan di Martapura busana muslim. Dan ulun bejualan jua baju-baju seksi bibinian. Maka nang laku guru baju seksi-seksi nang ini. Kaya apa ya guru? Ndak usah. Maka guru tapayu nang seksi ini pada syar'i. Nah, iya am. Nah, sama tuh. Yo, nang mana? Kaya apa? Itu contoh tuh nang nyaman. Kaya apa, Bu? Andai kata ada pada pian, pada kita, ayo. Payu, tapi baju nang dijual nih baju seksi. Nang kelihatan bawahannya, nang kelihatan muhanya, apa nih, dadanya. Ayo, baju-baju seksi tadi pang. Kira-kira ampih kah badagang baju seksi? Biar ha kada payu. Nah, ngalih lah kita jawab. Maka nang seksi ini nang payu, baju syar'i kada payu. Renang ada renang nang syar'i. Iya, tapi ada nang syar'i. Ada nang syar'i ada baju renang. Nang bakarudung, nang baikat, ada yang syar'i malai? Ada. Ada. Nah, nang itu bujur nang seksi. Pokoknya belinya seksi kena. Han ngalih kalo. Ngalih kalo nih. Ham, Bapak Ibu. Mun urang kuat, hebat, ampeh, jangan bajualan baju seksi, ganti baju syar'i. Kada tapi payu guru ai. Ha, ya kalo. Kada bulih dikalahkan ibadat ni lawan harta. Ada aja tuh kena rezekinya. Nah, nang ngalih nih, biar ha guru betentang lawan Allah, nang penting berezeki. Nah, naudzubillah. Nah, itu ngalihnya tuh. Nah, berarti tadilah, apalagi, apa aja lagi tadi? Nah, aula, aula tuh paling baik sudah. Dan hanya saja hamba itu jikalau membeli dan memperbuat sesuatu bagi penghulunya, tiada bagi dirinya, nah kada mementingkan diri sendiri. Seperti yang demikian inilah hamba Allah Ta'ala. Hamba-hamba Allah Ta'ala tuh kaya itu. Kaya apa baik lawan diri, baik lawan urang. Kalau urang kada kuat, baik lawan diri ja, lawan urang tasarah ai. Nah, tuh hamba Allah Ta'ala jua, tapi kurang berkualitas, kurang mantap, kurang sip hamba nang kaya itu. Adapun hati, nah urusan hati pulang, wallahu a'lam. Nya pengajian kita pada malam hari ini, semua nang kita lakukan dalam hidup nih banilai ibadat kada? Nah, itu tuh. Banilai adat kah? Banilai maksiat kah? Mun banilai apa, ibadat, kerjakan. Kalau banilai adat, nang bagusnya diulah jadi ibadat. Kalau banilai maksiat, tinggalkan. Nah, itu aja kesimpulannya. Mudahan ulun kawa memakai, pian pun kawa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al Allahumma fina wa la ma'ana wa la hawalaina mahruma wa la mazluma wa la an babika matruda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ij'alna ya Allah wa li jami'il hadirin wal hadir fi hadzal majlis min ibadika sholihin, wahsyurna fi zumrati ibadikal muqarrabin, warzuqna khairad darain, wahfazna min syarril kaunain, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wasallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna minkum, taqabbal ya karim.